Nee Douglas Butty uss eisht, wooinney? Well, va mee ruggit ayns Doolish, mie dy liooar. Tammylt beg er dy henney. Aye. Ayns boayl va gra Lee Terrace rish. Ah, cre ta she, yeah. Well, t'eh heese faggys da'n awin ayns Doolish. Raad ta'n droghad goll harrish yn awin. Ah, yeah, ta mee toiggal. My t'ou goll t'ed yn awin as er y laue yesh, ta thieyn er y çheu elley y raad, as yn awin ayns shoh. As earroo 7, shen y thie va ec my vummig as my yishig, as v'ad beaghey ayns shen rish tammylt liauyr, ta mee smooinaghtyn. As cha nel mee shickyr mychione my vraar shinney, Jim, row eshyn ruggit ayns shen ny dyn, agh va my vraar Alan, Charles Allen, as mee hene ruggit ayns shen, as va shen, va mish ruggit 'sy vlein 1935. So, tammylt liauyr dy liooar, as ta shen crankal ayns shen, ta dooinney gobbraghey er y thie shen. Thie shen. As ec y traa shen va mraane mennick dy liooar tannaghtyn 'syn thieyn oc hene. Tra v'ad cur lesh lhiannoo er y theihll, ayns son y theihll, t'ad gra foddee. As shen y fa va mish foast ayns shen. Agh yn chiarroo vac, ta shen dy ghra my vraar Philip. Va eshyn ruggit ayns yn voayl v'ad gra yn Jane rish. Oh, aye. She, as shen yn aght. Agh cha nel mee shickyr mychione my vraar shinney Jim, row eshyn ruggit ayns shen ny dyn. Cha nel mee shickyr. Agh va thie quaagh v'ayn, well, ta mee gra quaagh, agh ta'n raad shen giarrit ass yn ennan ta çheet neese ayns shen. As er lhiam dy row ad giarrey claghyn veih'n ennan çheu heear ny thieyn, dy hroggal ny thieyn, vel oo toiggal? Yeah, ta mee toiggal. Ta mee toiggal. As er yn aght shen, çheu heear yn thie, va boayl beg ayn, as va airey ayns shen. As va'n airey cummit er esyl ec y vullagh noi yn ennan. As dy beagh oo laccal goll seose gys y airey, v'ou cur red beg jeant jeh fuygh as tree kesmad, yeah, son gra shen, urree, fo yn airey dy chummal eh. Yeah. As eisht v'ou, yeah, drabble seose gys y airey. Quaagh shen.